Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 11, bersikulo 17. Pagimbagam met laeng no naasika, ta no naranggaska, sika met laeng ti agsagaba. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo, Dalan, Kinapudno ken Biag. Sige, mapankan idiay pagadalanyo, anakko, ta innak metten idiay balay da amo. No maladawak, agungetdanto manen. Wen, nanang, apay a naunget ngamin dagiti amotayo? Pati ni Donna nga anakda, naturay idiay pagadalan. Kanayonnak nga ibaon. Ibabainnak pay. Anusantayon ida. Awan met ngamin ti sabali a pagtrabahuan. Ay, wen gayam, baket. Mapanka kadi aglaba idiay balay da amotayo? Inaldawak met nga aglaba, lakay. Agdalusak pay nga umuna. Inton malpasak, aglabaak metten. Aglutoakto manen. Kaasikayo met, nanang. Obrayo amin. Isu nga inton sumangpetkayo iti malem, pirmi a bannogyo. Saan a bale, ta kabaelak pay met, anakko. Inka ngaruden, baket. Tapno malpasmo a dagus ti trabahom, ket makainanaka a dagus. Innak metten idiay plantasion ti prutas. Amangan no umuna a makasangpet idiay ti amotayo. Agunget daydiay. Ania nga daytoy nga inlutom? Nabayagkan a katulong, ngem dimo pay ammo ti agluto iti naimas. Wen ngarud, a. Saan a naimas ti inlutona. Sukatanyo ti inlutoyo. Diak kayat daytoy. Oh, aglutoka kano iti sabali, ta saan a naimas. Diaske. Wen, madam. Aglutoak iti sabali. Agawaam ta mabisinakon. Kaimasem ti lutuam, a. No saan a naimas, agpalutoak manen iti sabali. Ania aya ti kayatyo a maluto? Apay nga agdamagka pay laeng? No ania ti adda dita a naimas, isun ti ilutom. Agawaamon ta adda papanak. Ay, wen, sir. Mabiit laeng. Oh, awitem daytoy payong ken bagko, Linlin. Wen, Donna. Agawaam, a, ta ni, nabannogak. Inton maminsan, dumagaska idiay balay, a, ta awitem ti bag ken payongko. Ha? No saan met nga idiay ti dalanko a mapan ageskuela. Adayon a ti pagnaek no manglikawak pay laeng idiay balayyo. Ania koma? Ha, katulongkayo ngarud. No awan ti sanikuami a pagtrabtrabahuan ni tatangmo, saankayo a mangan. Sige ngarud. Sapaekto ti mapan ageskuela tapno saanak a maladaw. Basta dumagaska. Ta diak kayat ti agawit iti gamitko iti pagadalan. Oh, apay nga addaka ditoy, anakko? Sika met ti nangawit kadagiti gamit ni Donna. Wen, nanang. Isu ti imbaga ni Donna kaniak. Siak kano ti paraawit ti gamitna. Ay, unayen. Adayon a ti pagnaem no manglikawka pay ditoy, anakko. Wen ngarud, nanang. Isu ti imbagak, ngem nagunget met. Kada bigat kano, ken malem ket siak ti mangimet iti gamitna. Kabaelam kadi, anakko? Ania pay ngay, nanang, no saanko nga awiten, ket ibabainnak met idiay pagadalan. Ay, kaasi met ti anakko. Pagbalinenda metten a kumboy. Agawidkayo kadin, nanang? Ay, nalpasko metten ti trabahok. Innak agpakada, ta agkuyogtan nga agawid, anakko. Nagkuyogkayo met. Napanka kadi idiay balay da amo, Linlin? Wen, tatang. Ne, nagadayon nga iti nagnaam. Kasano a di magna idiay ket pinagbalinda met a kumboy? Kumboy? Ania ti kayatmo a sawen, baket? Isu ti pinagimet ni Donna kadagiti gamitna idiay pagadalan. Ania? Ay, unayen. Nagkaroda metten. Pati pay ni Linlin. Iramanda nga agserbi kadakuada. Bay-anyon, tatang. Kabaelak met. No naidanonko idiay balayda, ket awan metten ti awitko nga agawid. Diay laeng met gamitkon. Saan a maiparbeng dayta nga inaramidda kenka, anakko. Adayo ti pagnaem no manglikawka pay laeng idiay balayda. Ay na, Naglaingka metten, anakko. Ta adda paraawitmo iti gamitmo. Wen a, Mami. Masadutak ngamin a mangawit kadagiti gamitko. Kakaisuna nga adda pagawitek. Kasta, a. Aramatem ti utekmo, anak. Wen, Daddy. Isu a no ageskuelaak, happy-go-lucky-ak. Adda alalayko. Isuna laeng ta no makita ti maestram, ibagana a sadutka. Wen ania? Ah, ammokon ti aramidek. No dandanikamin iti pagadalan, siakon ti mangawit iti bagko. Kasta a, anak. Talaga a nalaingka. Alistuanyo ti agburas, ta umay kanon ti kinatulagko a buyer kadagiti produktotayo. Wen, amo. Saan a bale, ta adda metten nakaimpake sadiay bodega. Diay la mangikarga. Bantayanyo a naimbag, a. Amangan no adda agipuslit kadagiti naimpake. Mapagtalkan dagiti nagimpake, amo. Ania ngay ti ammok? Amangan no nagtutulaganyo ti mangloko kaniak. Ay, saan, amo. Nabayagakon nga agtrabtrabaho kadakayo, amo. Ngem adda kadin nakitayo a kinupitko? Nadalus ti konsensiak, amo. Ta uray dimo makitkita, adda ti Apo a makakitkita iti garaw ti tunggal maysa. Ay, permi a bannogko. Impadalus amin da amo ti balayda. Impalabada pay amin a kurtina kas kada ules. Aginanakayon, nanang. Siakon ti makaammo ditoy balay. Ay, nakaro ti amotayo. Saanda nga ammo ti mangaasi. Kasla saan a mabambannog ti padada a tao iti pampamay-anda. Ay, no adda la koma sabali nga umalisantayo, umalistayon iti amo. Wen gayam, nadamagko nga agbirbirok kano ni Mister Santos iti katalekna idiay ranchona. Padasek sa ketdi ti mapan kenkuana. Bareng kasapulanna pay ti trabahador idiay. Ay, sige man ngarud, lakay. Ta ni, pati ti anakta ket iraman metten dagiti amota nga alilaen. Kumusta ngay ti napanam, lakay? Agkasapulanda kadi pay iti trabahador? Ay na, baket. Wen, as-asideg pay idiay pagadalan da Linlin. Ha? Idiay asideg ti pagadalan? Matan-awan no mapankami iti maikadua a kadsaaran ti pagadalanmi. Wen, anakko, adda kano quarters idiay a pagyanantayo. Ay na, nagsayaaten, lakay. Kaanotayo ngay ngarud nga umalis? Iti kabiitan a panawen, baket. Kasta met ti kunana. Ah, sige ngarud, ta agpakadaakton kada amo. Uray siak, ket agpakadaak met, ta mapanko dalusan diay pagalisantayo. Nalawa kano ket. Awan kadin ti agigian idiay, lakay? Awanen, pimmanawen. Aldawen, ngem awan pay la ni Linlin a mangawit iti gamitko. Ne, apay ngay? Naaldawan ita, a. Uray diay inana, awan pay. No umay daydiay a Linlin, keddelek. Ita man pay. Sigud met a masapsapa ni Dominga nga umay. Isu ngarud ta kayatna ngamin ti masapa nga agawid. Ngem inton umay, masapul a maladaw met nga agawid, ta diak pagawiden a dagus. Ay na, Mami, Daddy, maladawakon. Amangan met no saanda nga umay. Ay na, no saan nga umay, bawasak ti sueldo daydiay a Dominga. Lando, apay a saan nga immay dagiti aginam idi kalman? Naladaw ni Donna gapu iti panangur-urayna ken ni Linlin. Pasensiakan, amo. Adda ngamin sakit ni Dominga, gapu siguro iti nakaro a bannogna. Ket sika, apay a saanka a napan idiay plantasion? Adda bassit inasikasok, amo. Mapanak koman idi addakayo. Ikkatenkayo kas katalekko no kasta ti garawyo. Kitaek man no pangalaanyo iti lamutenyo. Adda kadakayo, amo, no ikkatendakami. Nabannogkami metten a mangan-anos kadakayo. Ne, naglastogkan? Nagbiagkayo aya no saankayo a nagtrabaho kaniak? Pinagtrabahuanmi ti panagbiagmi, amo. Saanmi met a dinawat kadakayo. Nairanudkayo met, amo. Naglastogkan, Lando? Sige. Kitaek man ita no pangalaanyo iti pagbiagyo. Agpakadakamin, amo, kas katalekyo. Mangkitakayon iti sabali. Apay a saan nga immay dagidiay nga agiina idi kalman? Adda kano sagubanit ni Dominga. Ket immay koma ni Linlin a, Daddy, ta inawitna koma ti bagko. Saanda kanon nga umay? Ania? Ha? Saanda nga umay, kunam? Ha? Ania ngay ti pagbiagda? Idi imbagak nga ikkatek ida, natangsit pay laeng ni Lando. Ta wen, kunana met. Ay na, no saandan nga umay, nagadu dita ti maala a babaonen ken katalek. Adda ngata mayat, Mami? Ammoyo, idiay pagadalanmi, ad-adu ti gayyem ni Linlin ngem siak. Imbag a, no adda mayat nga umay a babaonen. Ay na, adu dita ti mamirmiraot a mabalin nga alaen kas babaonen. Saan la nga isuda. Oy, Linlin, kunam siguro a makalibrekan. Itulodnak idiay balay. Mangkitakan iti sabali a mangitulod kenka. Awan ngamin ni Nanang idiay, ket awanto kaduak nga agawid. No saankayo nga umay agtrabaho idiay balaymi, awan kanenyo, mabisinankayo. Sige, innakon, Dona. Awitem dagita gamitmo. Wey! Apay nga ipimmanawka metten? Itulodnak idiay balay, kunak! Mapantayon idiay rancho, ta impakadakon ken ni Amo Rudy. Imbag man no saan a nakapungtot idi nagpakadaka. Ay, nagunget ngarud. Ngem awan ti mabalinna a, no saantayon a kayat ti agtrabaho kadakuada. No koma ta nasayaatda nga amo, maanusantayo koma ida. Ngem kasdiayda met, awan pay asida kada tao. Asideg pay ti pagnaek a mapan idiay pagadalan. Uray saanka payen nga agbalon. Ta asideg met, anakko. Mabalinmonto latta ti umay mangaldaw. Ay, wen a, Tatang. Salbag. Awan met ti mayat a matangdanan nga agburas iti produktotayo. Madadaeldan. Apay ngay? Adu met ti awan trabahona dita a marigrigat. Apay, dida kayat? No ayabak ida, ibagada met nga adda sabali a pakitangdananda. Ay, kasanon ngay dagiti pupurosen a prutas? Ay, naregreg pay ketdin a ti dadduma. Sobran ti luomda. No awan ti maitedtayo kadagiti sigud a buyerstayo, amangan no umalisda iti paggatangan. Dayta ngarud ti pagdandanagak. Awan ti naala diay maysa a buyer, ta awan ti natangdanak a tao. Dida met ngamin kayat ti umay. Ket kasanon? Bay-antayo kadi lattan a madadael dagiti prutastayo? Uy, problema daytoy, a. Pimmanawto met daydiay a Lando. Imbag daydiay ta mapangnamnamaan. Apay no inka padasen nga ibaga nga agsublida kadatayo? Sayang ngamin ti apittayo. Sige. Innakto kasarita ni Lando. Imbag la ketdin, baket, ta immalistayo ditoy. Pinalubosannatayo ni Mister Santos nga agmula ditoy banbantayantayo a rancho. Nagsayaat ngarud ni Mister Santos, lakay. Nagpipintas ti mulatayo. Adu ti mabalintayo nga ilako. Idi immay ditoy, dimmawat iti natnateng. Imbagana nga ilakotayo kanon ti apittayo. Bagitayo kanon. Ay, nagsayaat a talaga ni Mister Santos. Naasi kadagiti trabahadorna. Saanak a nagbiddut nga immalis. No addatayo pay idiay ayan da Amo Rudy, kaasitayo nga irururumenda. Awan pay asida kadatayo. Ay, wen gayam, lakay, nag-order gayam iti nateng dagiti mamaestra ni Linlin. Ikkantayo kano ida iti sagdudua a kilo. Medyo adu met daydiay a, no aminda ket ag-order. Adu met ti mulatayo ditoy. Ikkantayo ida a. No kanayon a kastoy, saantayo nga agrigat. Sige, baket. Inta itulod dagiti order dagiti mamaestra. Wen, lakay. Saan a bale, ta asideg met ita pagadalan a pangitulodanta. Ne. Makitam kadi, baket, ti masabatta? Ni met Amo Rudy dayta. Dakayo met ti masabatko. Papananyo kadi? Mapanmi man itulod dagitoy natnateng kadagiti mamaestra. Papananyo kadi? Umayko koma ibaga nga agsublikayon idiay plantasion. Ha? Adu ngaminen dagiti buburasen. Sayang dagidiay no saan a maburas. Ladingitenmi. Ngem saanmin a kayat ti agsubli idiay plantasion. Uray nayonak ti bingay wenno tangdanyo? Saanmi a mabalin a panawan ni Mister Santos. Ta nasingpet ken naasi kadakami. Ay, nabannogak a naggapu idiay ayanda, Lando. Ket kaanoda nga umay? Ay na, masayang ti apit. Didan kayat ti umay. Ah? Ni, ta apay? Tinapalam koma a iti kuarta. Kuarta laeng met ket ti mabalin a pangay-ayo kadagidiay a marigrigat. Imbagak a nayonak ti tangdanda, ngem talaga a dida kayat. Ania? Ha? Naglastogdan? Ania aya ti pagpanpannakkel dagidiay a marigrigat? Dida kano kayat a panawan ni Mister Santos, ta nasingpet ken naasi kadakuada. Ania? Nasingpet ken naasi? Kayatna a sawen, bankrupt-tayon, ta awan mayat a matangdanan. Ay na, agsagabatayo ngarud itan. Agbalinka a nasayaat kadagiti trabahadormo tapno didaka panawan. No isakitmo dagiti trabahadormo, isakitdakanto met. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo, Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasion, agyamankami ti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.